piblikasion sa rapor la, damning pou gouvernman. Me piblikasion sa rapor lor ladrog la, li le dernie skandal a eklate apre enn long lalis se dernie tan. Long lalis de skandal apre skandal. Finn ena Dayal avek so 15 milion, Soudan avek so 48 milion, tifi Madam Speaker, Sisankar, ti pe ale mem, skandal apre skandal apre skandal, e sa kou la vinn fini lor rapor Lam Shang Leen, seki evidaman amenn nou a demann lademision di gouvernman. Li kler ki pou tout lapopilasion, enough is enough. Se vreman le summum d'enn seri de skandal apre skandal. E non selman enough is enough e explik, zistifie lademann ki gouvernman demisione, seki vre osi, seki azordi, seki reste de sa gouvernman la, li prizonie de bann santaz ki enn apre lot pe fer.